Kolmas redigeerimise tarkvara, mida me siin vaatame, on Avide Max. Avame tarkvara. Tarkvara kasutajaliides on samuti lihtne, võib-olla natukese keerulisem kui eelnevalt vaadetud Solveig MM Avi Trimmer. Põhimõtteliselt siis võimaldab ka see tarkvara siis meil teatud tükke välja lõigata. Nii et esimene asi ikkagi me avame video, file open. Kui video on meil lahti tehtud, siis saame jälle seadistada, et mis tehakse meil videoga ja mis tehakse meil audioga. Kui on valitud siin copy, siis jäetakse paika need kodeeringud. See on redigeerimise etappi juures kindlasti soovitatav. Formaat saame ka selle tarkvaraga ümber seadistada, kuid ma soovitaks ikkagi jätta alles redigeeritud faili veel avina, ehk siis meil on lindistatud fail avina, meil on redigeeritud fail avina. Ja seejärel siis kolmas, neljas ja viies on juba selle formaadiga, mida me tahame kuskile riputada või kuskile plaadi peale kõrvetada. Nii et seega ma jätan siin formaat avi. Põhiseaded on jällegi nii, et ma valin välja koha, mis ma tahan välja lõigata. Nii et oletame, et liigun iirega siin koha peale, klikin nupul play. Saan kontrollida heli tausta, et ma olen õiges kohas. Seejärel on siin siis nüüd nupud A ja B, mis siis tähistavad meil valiku algust vastavalt ja valiku lõppu, nii et kõigepealt valiku algus, A tekivad sellised nurksulud. Nüüd liigun hiirega sinna kohta, kus siis valik peaks lõppema. Saan kasutada siin jälle play nuppu. Oletame, et see lõpeb siis selles punktis. Nüüd klikin nupul selection end ja mul on see ala siis piiritletud. Ja seejärel saan selle ala edit menüüst välja lõigata. Edit ja cut. Ja minu video on siis selle lõigu võrra nüüd väiksem. Peale tüki välja lõikamist, video redigeerimist, saan selle siis salvestada. File, save video. Näitan ära asukoha. Panen siis sellele failile jälle uue nime. Küsitakse minu käest igaks üle, juhul kui sama fail leitakse yesi peale. Ja see video on salvestatud. Ka see Avide Max nimeline tarkvara, nagu ka VirtualTab nimelt, võimaldab siis meil oluliselt rohkem kui Solveig nimeline tarkvara. Ehk siis me saame redigeerida siin kodeeringut, lisaks saame siis ka valida väljund formaati. Aga redigeerimise etappi juures võiks jääda need siis esialgu veel muutmata kujule. Nii palju siis Avide Max nimelisest tarkvarast.